haut sur un piton rocheux, solitaire et balayé par les vents. Une aigle avait construit son nid robuste. Elle veillait sur ses œufs précieux avec soin. Un futur roi reposait dans l'une des coquilles. Elle les protégeait du soleil et de la tempête. Ses yeux perçants guettaient la moindre menace. Les vents de la montagne berçaient doucement le nid. Bientôt, une nouvelle vie allait éclore. Un nouveau chasseur pour le vaste ciel bleu. L'aigle mère attendait patiemment. Mais un jour sombre, une tempête se leva. Des nuages noirs déferlèrent sur les cimes. Le vent hurlait comme un loup affamé. La pluie s'abattait avec une force brutale. La montagne tremblait sous le rugissement du tonnerre. L'aigle mère tenta de protéger ses œufs. Elle déploya ses ailes contre la bourrasque, mais la fureur de la tempête était trop forte. Le nid fut malmené, secoué. Le danger avait atteint ce perchoir élevé. Le vent féroce s'acharna sur le nid. Un œuf précieux fut délogé. Il tomba, petite sphère fragile. Il roula loin de la chaleur maternelle, dévalant le flanc escarpé et rocheux de la montagne. Bientôt, le petit œuf commença à se fissurer. Un minuscule aiglon se fraya un chemin. Il cligna des yeux devant ce nouveau monde. Il vit d'étranges créatures tout autour de lui. Elles avaient des plumes, mais des ailes courtes et rondes. Elles émettaient de doux gloussements, des bruits de picorage. C'étaient les poules de la ferme. Le petit aiglon ne connaissait pas d'autre endroit. Il pensait que c'était sa place. Sa première vision fut ce poulailler animé. Il grandit parmi les poules affairées. Il apprit leur manière simple et terre à terre. Il les imitait en tout ce qu'elles faisaient. Il picorait les grains éparpillés sur le sol. Il grattait la terre pour trouver de petites graines. Il essayait même de glousser comme elles. Sa voix était plus grave, un peu étrange. Mais il faisait de son mieux pour s'intégrer. Il marchait avec elle. Il dormait avec elle. Un petit aigle, vivant une vie de poule. Il croyait vraiment être une poule. Son monde était la cour poussiéreuse du poulailler. La clôture en bois était son horizon. Il ne pensait jamais à regarder plus haut. Le vaste ciel bleu au-dessus restait invisible à ses yeux. Bien des saisons passèrent à la ferme. Le petit aiglon avait bien grandi. Un jeune adulte, fort et puissant. Pourtant, il menait une vie modeste et craintive. Il picorait toujours du grain. Il gloussait toujours doucement. Mais dernièrement, un sentiment étrange s'éveillait en lui. Une agitation qu'il ne pouvait nommer. Quelque chose au plus profond de lui s'éveillait. Un murmure d'un moi oublié. Un désir ardent de quelque chose de plus. Un jour, son regard tomba sur un spectacle. Une haute falaise sombre au loin. Elle se dressait au-delà de la basse clôture de la ferme. Son sommet semblait percer les nuages. Il ne l'avait jamais vraiment remarqué auparavant. Ou si c'était le cas, elle ne signifiait rien alors. Maintenant, elle semblait l'appeler. Elle attirait son regard. Elle tirait sur son cœur. Une invitation silencieuse et puissante. Un appel d'un monde inconnu. Un désir inconnu grandissait en lui. Une étrange inquiétude emplissait ses journées. Les routines habituelles du poulailler, le picorage, le grattage, les doux gloussements. Ces choses ne le satisfaisaient plus. Le jeune aigle, troublé par ses sentiments, tenta de parler de la falaise aux autres. Il parla aux poules de l'appel qu'il ressentait. Elles écoutèrent, la tête penchée, le regard vide. Elles ne comprenaient pas ses mots. « Pourquoi regarder si loin ?» gloussa une vieille poule. « Le ciel est vide, le sol est bon. Il n'y a rien pour nous là-haut. » Leur monde était petit, sûr et connu. Elles ne pouvaient en voir au-delà de la clôture. « Cette falaise est un endroit dangereux », cacta une autre. Un vieux coq, respecté du poulailler, dit « Nous sommes des poules. Nous sommes en sécurité ici. Le fermier nous donne du grain chaque jour. Le poulailler nous protège de la nuit. Pourquoi chercherais-tu des hauteurs si solitaires ?» Leurs mots étaient lourds, pleins de prudence. Ils parlèrent de confort et de peur. Peur de l'inconnu, peur du changement, peur de tout ce qui est différent ou nouveau. « Tu es l'un des nôtres », pépia une jeune poulette. « Tu es une poule tout comme nous. Un peu plus grand, oui, mais une poule quand même. Les poules ne grimpent pas des falaises menaçantes. » Le jeune aigle se sentait profondément déchiré. Son éducation de poule criait « Reste en sécurité, reste ici où la vie est prévisible. Reste où la nourriture est toujours proche. Ne risque pas le confort que tu connais. L'inconnu est rempli de nombreux dangers. » Mais une voix plus discrète, venue du plus profond de lui, d'un endroit qu'il ne reconnaissait pas, murmurait doucement « Vas-y, tu dois y aller. Quelque chose de plus t'attend. La peur est en effet une cage puissante et invisible.
Elle est souvent construite par des années d'habitude, par des routines qui deviennent les murs de notre prison. Elle est renforcée par les voix des autres, ceux qui ont eux-mêmes peur du changement. Cette cage de la peur peut sembler très sûre. Elle est familière, elle est connue, elle est chaleureuse. Mais ses limites sont si étroites. Elle limite la croissance, elle étouffe les rêves, elle nous éloigne de notre véritable moi. La confiance, en revanche, est une graine silencieuse. Un beau matin, l'appel devint plus fort. Il était trop puissant maintenant pour être ignoré. L'aigle le sentait dans chaque plume, une attraction profonde, indéniable, puissante. Il s'éloigna du poulailler bruyant. Il ne regarda pas en arrière vers les poules. Il fixa son regard déterminé sur la falaise. Il se dirigea vers son destin inconnu. Les poules le regardèrent tout partir en silence, un mélange de pitié et de confusion dans leurs yeux. L'ascension de la falaise fut très difficile. Ses muscles, habitués à la cour plate de la ferme, souffraient et peinaient sous ce nouvel effort. Les rochers étaient coupants, le sentier était abrupt. Il trébuchait souvent, il glissait parfois. Il ressentit l'envie de faire demi-tour, de retourner à la vie facile et familière. Mais le chant de la montagne le poussait à continuer. Il serra le bec et continua de grimper, de plus en plus haut, vers le ciel. Finalement, il atteignit le sommet. Il se tenait haletant au bord de la haute falaise. Le vent était fort et sauvage ici. Il le fouettait, froid et féroce. Le monde s'étendait loin en dessous de lui. Il ferma les yeux un bref instant. Il revit les visages des poules inquiètes. Il entendit leur gloussement plein de doutes. Il sentit sa propre peur, profonde et glaçante. La peur de tomber, la peur d'échouer. Puis, il repoussa ses pensées. Il se concentra sur l'appel intérieur persistant, le chant de la montagne, le murmure du vent, la vérité profonde et indéniable de son cœur. C'était le moment. Il le savait. Il prit une longue, profonde et calme inspiration. L'air vif de la montagne emplit ses poumons. Il étendit ses ailes puissantes. Elles étaient si grandes, si magnifiques, plus larges que ne pourraient jamais l'être celles d'une poule. Il ne les avait jamais vraiment remarquées avant, n'avait jamais compris leur véritable utilité. Elles semblaient si fortes, prêtes, impatientes, faites non pas pour gratter la terre, mais pour le ciel. Une soudaine vague de puissance le traversa. Et alors, il sauta. Il sauta, tout simplement. Ce n'était pas une chute, pas vraiment. Il plana en cercle, haut, au-dessus de l'imposante falaise. Le vent sifflait une chanson joyeuse à ses oreilles. Il regarda le monde en contrebas. La ferme aux poules semblait si petite maintenant, un point minuscule et insignifiant au loin. Son ancienne vie, son existence de poule, ressemblait à un rêve lointain et évanescent. Il voyait les poules, comme de minuscules points, picorant toujours confinées par leur clôture. Elle ne connaîtrait jamais ce sentiment glorieux. Il était un aigle, il le savait maintenant. Il avait toujours été un aigle, en vérité. Il avait simplement oublié sa vraie nature. Il avait cru les histoires du poulailler. Mais le ciel était sa véritable demeure. Le ciel vaste, ouvert, infini et bleu. Pas le sol poussiéreux de la cour de fer. Ses ailes étaient faites pour ses courants d'altitude. Ses yeux étaient faits pour scruter les horizons lointains. C'était là sa véritable place. Ce qui avait semblé être un vide terrifiant, l'air vide sur le bord de la falaise, était en réalité l'espace même dont il avait besoin. L'espace pour étendre et déployer ses ailes.